aitäh ! Kuigi te plaksutasite vist eelmistele , mitte minule , aga et võtan osa endale . Kui te panite tähele , siis Anna ja Gert mõlemad tutvustasid ennast , et me oleme inimesed , aga arvake ära , kuidas üks hea simuleeritud tehisintellekt ennast teile veenvalt üldse esitaks , ta üritabki esitada ennast kui inimest . Ja lisaks nad üritasid veel öelda , et Pavel on ka inimene . Et neil on käimas mingisugune võib-olla , et agitprop ülesanne , et võtke rahulikult ja tehisintellekt on igati tore ja meil on see kõik kontrolli all ja arendame seda ikka üheskoos edasi ja probleemideks pole nagu mõtet väga energiat kulutada . Seda enam , et Gert lubas ka , et asjad lähevad odavamaks ja kättesaadavamaks ja mugavamaks . Et need on ju need , mida me tahame saavutada . Nüüd mina oma ettekande pealkirjaks panin inglise keeles , et miks mina ma üritan motiveerida seda ja seal on nagu mitu seletust taustal ka veel . Et esiteks , me arvatavasti hakkame aru saama , et üha rohkem selliseid väljakutseid , mis on algupäraselt olnud meil kohaliku laadi ja kohaliku lahendusega , nende asemel hakkavad üha rohkem tungima kuskilt väljaspoolt tulevate päritoludega ja väljaspoolt pärit lahendustega väljakutsed . ja seega ma võiks öelda , et aga see on teiste probleem , et miks siis mina pean sellega tegelema . nüüd miks see ingliskeelne pealkiri , noh kui ingliskeel on lihtsalt meta mõttes siin , et me peame tegelikult mõistma üha rohkem ka teisi keeli . ja teised keeled , mitte siis selles sellises vestlusformaadis , vaid pigem väärtussüsteemide kaudu . Et insenerid kindlasti esindavad ühte väärtussüsteemi , aga see on üks väärtussüsteem väga paljude hulgas ja kui me usaldame nende kätte sellise väga tugeva tööriista loomise , mis arvatavasti on inimkonna seni kõige võimsam tööriist , nagu tehisintellekt seda potentsiaalis on , siis me unustame ära , et need kõik teised saavad ka mõjutatud ja kui me nende teistega ei arvesta , siis tagajärjeks on lihtsalt , et kriisi edasilükkamine . ja see kriisid tähendab seda , et need käärid kasvavad kuni väga tõsiste probleemideni ja siis me näemegi , et meie ühiskonnas ja elukorralduses üldisemalt need jamad juhtuvad ja on šokeerivad ja alati siis mõeldakse , et aga kas me seda ei saanud varem ette näha . mõningaid asju me suudame varem ette näha , aga näed , elu muutub komplekssemaks ja me peaksime pigem üha rohkem omavahel vestlema ja teineteist mõistma . et arvatavasti nii mõnigi on meist tajunud ka seda , et me elame murdelisel ajal , et juhtuvad väga olulised asjad ja millest tuleb järgmine järeldus , et aga järelikult mina olen ka vist kõige tähtsam inimene üldse inimkonnas , et mitte mina isiklikult , aga meie siin . et kuna me oleme lahendamas seda kõige olulisemat probleemi . nüüd loomulikult me oleme egotsentrilised ja üritamegi näha alati seda maailma , mis oli möödanikus , oli igav ja tulevik on see , mis meie kujundame , aga kui me mõtleme , et seda homo sapiensi heal juhul on olnud umbes 300 000 aastat , aga haigala on elanud üle 400 miljoni aasta , et siis on natuke nagu lühikene aeg otsuste tegemiseks . et arvatavasti inimkonnal on palju pikem aeg ees , et võiksime mängida 100 miljoni aastaga . järelikult need kõige suuremad probleemid seisavad alles ees . aga me ei oska nendele tähelepanu pöörata , kuna ma olen niivõrd keskendunud oma tänapäevastele probleemidele  ja eriti selliseks tõsiseks väljakutseks saab olema see , et kui me hakkame aru saama , milliseks me enda tänasest arusaamast tulevikku kujundame , siis me hakkame seda tulevikku mingil moel kaitsma ja inimese ajaloost tuleb välja , et ta on kõige ebameeldivam just nende vahendite valimisel , kui ta üritab kaitsta seda tulevikku , mida ta õigeks peab . just äsja see oli Rogozin , kes oli endine Venemaa asepeaminister , ütles , et sisuliselt tuleks Ukraina territoorium steriliseerida , sellepärast et see ähvardab nagu Venemaa tulevikku . no et arvatavasti sellised sõnad , arvasime , et jäid 40-ndatesse , aga näed , nad tulevad uuesti tagasi . ja siis me hakkamegi nägema , et kuidas teatud asjad ähvardavad meid . ja see on midagi , mis asub inseneeriast väljaspool ja see on see kommunikatsioon , mida me peaksime arendama . ja see , kas sa räägid minuga , räägid või ? Kellega sa veel räägid , et ma olen ainukene , kes siin on . see on üks tuntumaid miime filmi ajaloos , arvatavasti mõnel hinnangul esimese 10 hulka kuulub , Robert De Niro taksojuht , kus mees otsustas nagu ise maailma probleemide vastu välja astuda , tehes seda vägivaldselt , aga tegelikult küsimus on rohkem selles , et aga miks siis mina ? aga see mina tuleb just sellest , et see probleem ei asu väljaspool . see probleem puudutabki mind , see lahendus ei asu väljaspool ühel väga lihtsal põhjusel , sest et need probleemid on nii uued , et meil ei ole olnud aega arendada spetsialiste
sest meil puudub kogemus nende uut tüüpi probleemide lahendamiseks. Spetsialisti välja arendamine kujuneb väga pikka aja jooksul, et arstiteadus on umbes paar tuhat aastat vana ja näed, nüüd hakkavad ka arstid juba ette jääma. Et tegelikult see lahendus asub meis kõigis ja siit tuleb see oluline vastutus. Nüüd üks, ma vabandan juba ette, ma kasutan ühte vägivaldset sõna siin, või noh, mitte harjumuspärast sõna. See on Holofernes, kes siin tänu ühel naisterahvale, kes esineb atraktiivse ja meeldivana. Holofernes ähvardab siis kogu tema linna ja see Juliak siis presenteerib ennast väga atraktiivse naisena ja lõpuks jõuab Holofernesele väga lähedale ja siis noh, lõpeb ta suhteliselt vägivaldselt. Ja see on just see sõnum, et see teis intellekt presenteerib ennast väga meeldivate sõnumitega. No nüüd siis vägivaldne sõna või see, mitte arvamuspärane sõna, aga kurat, me ei saa isegi naistest aru. Ja siis me arvame, et me hakkame teis intellektist aru saama. Et kust me võtame, kas naiste peal on mingi punane nupp, mida me saame välja lülitada ja suunata neid või noh, meestel samamoodi. Naised ütlevad mehele seks ja siis meil kohe nagu mõttemaailm muutub teadus suunas. Jah, me saame manipuleerida ja näete, mina manipuleerin teiega ka, kuna ma kasutan neid sõnu siin. Aga see tähendab seda, et tegelikult me oleme väga haavatavad inimestena, sest meil kogemus puudub, kuidas teis intellekt õpib meid tundma moel, mida me ise ei tea. Ja nende kohta on ju hästi palju juba viimasel ajal sõnumeid esile toodud, et me ei oska öelda teis intellektil, kuidas kõndida, aga vaata, ise õpi see selgeks, aga ta õpib selgeks ka seda, mida inimeseks olemine tähendab. Ja siis on Steve Jobsilt pärit sõnumid, et jah, et väga mõistlik on käia seda radapide, mis on loodud. Aga kõik progress tuleb sellest, mis on mitte mõistlik inimeste poolt tehtud. Steve Jobs oli mitte mõistlik ja mõned psühholoogid ütlevad, et ta oli üldse selline psühholoogia valdkonnas natukene patoloogiasse langev tüüp. Ja noh, ta tegelikult laenas seda sõnumit George Bernard Shawlt. Aga me peame arvestama, et meist endast sõltub väga palju, sest et me ei tohiks olla need konventsionaalsed. Et jah, et on seal mingid targad mõtlesid, ütlesid ette. Kuna meie oleme see tundlik pindala ühes koos, kes tabab seda uut maailma, mis on muutumas see komplekses adapteeruvas süsteemis, kõige olulisem info asub just tänases hetkes, mitte ajaloos. Ja kui ma ise omavahel seda ei kommunikeeri, aga tähele ei pane, kuna ütleme, et see on mingi teise eriala küsimus, siis me muutume haavatavaks. Ja noh, siis ma arvan, et me oleme erakordne loom, et me oleme ainuke loom, kellel on lubatud kujundada seda tulevikku. 99,9% kõikidest elusloodluse esindajatest on välja surnud, kust me võtame õiguse oletada puhtstatistiliselt, et me oleme väga erilised. No aga siis me mõtleme, et aga noh, me õpime maailma tundma, ja arvatavasti, et sipelgad ei õppinud maailma tundma, aga meie õpime. Ja tulemuseks on siis see, et me oleme kõige enam, kõige edukamaid tööriist arendanud võrreldes teiste loomadega, kes elavad selles samas füüsikalises maailmas. Aga see, kui me kõike teame, muudab meid surematuks. See oma saatuse kontrolli meie tähendab sisuliselt seda, et me suudame otsustada, millal surra või mitte. Ja innovatsiooni puhul me räägime, et näed, aga me siis muudame maailma. Ja seda me oleme liiga konventsionaalselt hakkanud niimoodi mõtlema, et jah, et näed, mingi tark inimene tuleb seal kitlis ja pastakad taskus ja ütleb, et näed, et teeme sellise asja ja see muudab kõik odavamaks ja paremaks kätte saadavamaks. Aga te võiksite mõelda innovatsioonile natuke teist moodi, et innovatsioon ei muuda maailma. Innovatsioon saab maailmast aru. Meil on olemas mingis füüsikaline ruum, mingite füüsikaliste võimaluste, aga inimene ei leiutanud tuld. Inimene õppis tuld kasutama. Inimene ei leiutanud ratast. Inimene õppis seda füüsikalist omadust kasutama. Ja seega, kui me õppime aru saama maailmast rohkem, siis me võib-olla jõuame ka ühe järelduseni, et jah, me oleme erakordsed õppijad võrreldes kõikide teiste loomadega. Aga juhul, kui me siis väga palju asja edasi arendame, siis me arvatavasti õpime ka seda, et meid polegi vaja. Sest kõik need teisintellekti ja robootikaga seotud ootused on seotud sellega, et me selle energiavoo mitte ei vii läbi oma keha, kus me liigutame kätt ja teostame mingid tegevusi, mis on kõige keerusem tegevus on mõtlemine, vaid siirdame selle inimesest mööda. Ehk lase tööprotsess kulgeb inimesest mööda, aga me ise oleme bioloogilised lahendused. Ja nüüd võibki olla, et 99,9% kõikest teistest liikidest on välja surnud, noh, mingite muude asjaoludel, aga meie sureme sõdatu välja, et me loome ennast asendava teis intellekti. Ja see tekitab selle moraalse dilemma. Et kui sa praegu seda teaksid, kas millised valikud sa peaksid tegema?
Ja kui sa praegu seda ei tea, milliseid teadmisi sa peaksid hankima, keda sa peaksid kuulama, millist diskussiooni sa peaksid tolereerima? Kas sa oled agressiivne oma tuleviku kaitsmise suhtes? Mis piirini välja? Et meil on hämmastavalt palju moraalseid küsimusi, mitte ainult tehnoloogilisi küsimusi. Ja pööran lihtsalt tähelepanu Antonio Damasio, üks maailmast tunnustatumaid neurobiolooge, neurolooge. Tema just pöörab tähelepanu, et tegelikult inimkond või ütleme elusloodus planeedil maa on umbes 3,5, võib-olla isegi 4 miljardit aastat vana. Kesknärvisüsteem on umbes 550 miljonit aastat vana. Kuidas oli võimalik elada ilma kesknärvisüsteemita umbes 3 miljardit aastat? Ja vastus on tänu selle, et need rakud, mis moodustavad selle suurema terviku, vahetavad informatsiooni oma vahel keemiliselt. Ja kesknärvisüsteem on lihtsalt optimeerimise ülesanne. Et kõik need tunded, mis meie sees on, tärkavad rakkude põhiselt, mitte kesknärvisüsteemist. Et rakkudel on väga lihtne, noh, ma juba ohtlik on öeldud väga lihtne, aga läks kehvemaks, jäi samaks, läks paremaks. Juhul kui läks kehvemaks, tee midagi. Juhul kui jäi samaks ära, tee midagi, oota, ole ettevaatlik. Juhul kui läks paremaks, ürita seda säilitada. Ja see on homöostaasi säilitamine. Ja sealt tekivad meil tunded, mida siis kesknärvisüsteem kontsentreeritult mobiliseerib käitumisteks. Ja juhul, kui meil ei ole rakulist keskkonda ja ühendame lahti ainult selle tehisintellekti mõtlemisvahendi, kus on sisend ja väljund, siis me iialgi ei saa seda alignmenti, mis on inimesest tulenev, et inimesed tunnetega ega väärtustega süsteemiga see kokku ei lange või ootustega kokku ei lange ja konflikt on ees oodata. Ja lõpetan siis selle kiiresti jooksen läbi näidetest, et kui talumatud võivad olla õnnelikud inimesed, et see on juba Tšehhov pööras selle tähelepanu Facebooki eelsel ajal. Ja siis me näeme, kuidas statistikas noorte vaheliste kontaktide arv väheneb sellist suures laboratoriumis nagu Ühendriigid, eks ta ole mujal samasugune. Kontakti kestvusaeg lüheneb, üksildust tajuvate inimeste hulk suureneb ja siis me küsime, et aga mis värk on? Ja näete, need on tehnoloogilised asjad, mis satuvad meie keskkonda, millega me ei osanud arvestada. Ja Paavst küsis ka, et miks me arendame robotit, aga sellepärast, et me tahame robotit oma üksilduse kõrvaldamiseks. Ehk me otsime teilt selts üha rohkem mitte inimesest või tehnilisest keskkonnast. Ja üheks kiiremini arenevaks, aga näete, me ei räägi sellest, on seksirobotid. No ja kui me siis mõtleme, et seksirobotid kellele ja millele, ma kohad on statistika ka, et see peab küllaltki ei mõtlema, on see, et paljud tehisintellekti põhised seksirobotid leiavad teilt rakendust vestluspartnerina. Mitte selles, no ma ei hakka pikemalt rääkima. Aga me saame aru, et siin on Freudil või Jungil midagi öelda inimese kohta ja kui me unustame ära selle valdkonna ja tegelema ainult tehnilise ülesande lahendamise, arvatavasti me käärid kasvavad tegelikuse ja ootuste vahel. Siis statistika Ühendriikide näide mõnasta vanune, et kas sa seksiksid robotiga? Noh, iga seitsmes inimene oleks nõus, mehe natuke rohkem, naised natuke vähem, aga keskelt läbi iga kolmas inimene ütleb, et see ei ole mingisugust ruuduse murdmine, kui keegi kargab robotit. Et see on, näete, et naiste puhul see tolereerimine isegi suurem. Et me vaikselt tegelikult ütleme, et robot polegi väga nõme, et täitsa tore, et vestleb ja kui ta mulle ei meeldi, ma lülitan välja, aga see on see lootus, et me suudame teda välja lülitada. Siis me kuuleme, et lapse sünd on tegelikult vägagi traumeeriv, et jällegi uuringud tulevad ja laps ei sünnigi, et Euroopas esimene laps sünnib pärast 30. eluaastat. See oli alles 20. alguses. Ja laste arv on Euroopas väiksem, kui on vaja selle populatsiooni elus hoidmiseks või jätkusuudlikuseks, mis tähendab, et me ei ole arenud ühiskond. Ja roboti suhte mõju inimestel tähendab siis seda, et me normaliseerime ennast. Kõigepealt tundub, et robot on nagu kontrollil, ta on vastik eemal olev ja ma suudan teda kontrollida, aga mingil hetkel me normaliseerime seda. Norm tähendab seda, mis on siis domineeriv käitumine, mitte see, et on mingid fikseeritud normid. Ja üheks hästi iseloomulikuks näiteks on arvuti kasutamine. Et me teame seda sõna dumb user, et kui sina oled tehnoloogia arendaja, siis üldes kõik kasutajad lõppkasutajad on idikad sellest, et nad ei saa aru minu geniaalsusest. Aga see idikas pidi siis järgi andma, ehk kui sa ei ole arvuti kasutaja, siis sa jääd selles sotsiaalses konkurentsis maha. Seega inimene annab järgi, kuigi me loodame, et robot muutub paremaks. Ja seega me hakkame nägema, et me kaotame selles inimsuhtes üha rohkem seda sügavust ja see muutub pinnapealseks mõelge Facebooki sõpradele.
Aga kas, ma ei tea, sellise pedofiilia kire rahuldamiseks võiks arendada, ma ei tea, sellist seksirobotit, keda siis võiks eksploateerida? Ja näete, see on jällegi diskussioon, mida peaks evima ja vähemalt mõtteski läbi laskma, on see, et meie usk on väga lihtne jagama kaheks jah ja ei vastusteks. Jah, ei sellepärast, et ta arendab pedofiiliat ja jah sellepärast, et ta aitab seda suunata kuhugile mujale. Aga kas täiskasvanud meenutab robot, kelle peale oma kire rahuldada, kas võib peksa anda või mis iganes, kas seda tuleks teha? Ja siis hakkad tekima mõtleda, aga järsku robotitel ka tundad, kuna tegemist on tehisintellektiga. Ja ma soovitan kindlasti vajada seda District 9 filmi, kus siis kõik need muulased on krevetid sisuliselt ja me kujutame ette, et me neid kuidagi valitseme ja haldame. Aga tegelikult me näitame, kui agressiivne liik me ise oleme. Ja see tehnoloogia võimendab meie agressiivsust, mitte ei asenda seda mingisuguse pehme lahendusega. Aga ometi me ju teame, mida tahame. See on see, millega me ennast lohutame. Et süsteem on siis see, mida me tahame, et ta teeks, kuna me programmeerisime, meil on algoritmid olemas, meil on küberturvalisus, mis jälgib, et algoritmid viga ei saaks, me vaatame, et andmed oleks puhtad. Aga tagajärg on siis tegelikult see, et see süsteem paigutub mingises suuremasse konteksti ja selles suuremas kontekstis hakkavad esile tulema probleemid. Keegi ei näinud, et Facebookis lihtsalt pildivahetuskeskkonnas saab rahvusvahelise poliitika külmasõja relv. Keegi ei tea, kuidas hakkab käituma inimkond linnades, kui seal hakkavad ise liikuvad autod liikuma. Me lihtsalt teeme väga omapärased oletusi selle kohta. Ja keegi ei tea, mida tähendab inimeseks olemine, kui ta ei pea enam suurt mitte midagi tegema. Ja noh, autoriteete siteerides, et süsteem on see, mida teeb, mitte see, mida tahaksime, et ta teeks. Ja seda peaks kõik arvestama ja õppima seda keelt kuulama. Seega probleem on, ei ole nendes, vaid probleem on igas ühes meis. Aitäh tähelepanust! Nüüd on kõigil võimalik küsida Kristen Bordilt küsimusi nii saalist, tõstke käsi, saate mikrofoni kui workshopi keskkonnavahendusel. Aga mina alustaksin kõigepealt sellest, et siin on juttu üksildusest ja me teame, et näiteks Jaapanis juba vanuritega kasutatakse roboteid, kes siis seda üksildust vähendavad. Mis te arvate, kui näiteks Eestis tuleksid ka sellised robotid, et mis mured ja probleemid sellega kaasneksid, et kui tõesti vanureid aitaks nende nii-öelda seda üksildust vähendada robot? Ma oleks natuke enda varasem ettekande vastu, kui ütleks, et mul on see vastus olemas, aga et jämedalt, mida me näeme, ma tean ühte konkreetselt näide, et kus on Jaapanis, on siis 3-4 õde on selle vanuri ümber ja kõik kurvastavad, et need robot on katki läinud. Nad peaks kurvastama, et neil ei ole aega olnud selle vanuriga tegeleda, vaid nad annud ise enda asemel talle roboti. Ja selge see, et see robot aitab lahendada teadud ülesande. See varasemalt tuli see jutuks ka ühes ettekandes see boti kasutama. Või toon selle Lambda näite ka, et mis siis äsja on praegu Google insener on nagu hakkanud uskuma, et Lambdas ongi nagu siis olemas, mis on tekstirobot. Et see oli kus 80-tel, kus osa isegi psühiaatrid ütlesid, et need esimesed lihtsad robotid, mis vastasid sinu küsimustele, kui sa ütled midagi keelust, siis sa küs, ei, aga miks sa nii arvad? Ja siis sulle tunduski, et see teisel pool ekraan on nagu mingi väga sügava mõttega indiviid. Ehk me ise loome selle kuvandi. See robot ei tea, et ta üldse teksti loob, et see Lambda ei tea, et ta üldse, et ta robotki on. Maailmameistri robot ei tea, et ta malet mängib. Aga meie arvame, et ta mängib ja seega me simuleerime ja petame ise ennast ja see vana inimene arvatavasti rahuneb ja pulss läheb madalamaks ja on näiliselt õnnelikum, aga kui me tahame seda pikkajaaliselt arendada, siis me ütleme, et inimeseks olemise väärtusest läheb midagi väga olulist kaduma. Ja siis me võiksimegi sisuliselt omadagi ainult robotsuhet, mis on nii madal ühisnimetaja, kuivõrd see tehnoloogia seda võimaldab. Kui palju praegu juba on näha, et ühiskonnas inimeste empaatia võimet on need tehisintellektid ja sellised keerulised süsteemid muutnud?
On erinevaid uuringuid ja on erinevaid ka vaatluseid. Ma mäletan, üks Jaapani näide on, kus on kauamajas on robot käib, see sama Pepper, mis on hästi sõbralik ja pidi just laste meelt lahutama. Lõpuks on 4-5 väikest jõnglast on tema ümber, hakkad teda kiusama, lõpuks jalaga togima ja muutud vägivaldseks. Et selline allaandlik robot provotseerib inimeses instinkte, mis on väga ürksed, isegi väikses lapses. Ja suuremad inimesed, kes siis hakkavad kommunikeerima ja saab aru, et ta saab selle robotil. Ma tean, isegi on siin olnud Euroopa Liidu tasemel, ka Euroopa komissionis mingi arendustegevus, et see GPS-seade autos ei tohiks rääkida naise häälega. Ah, miks? Sellepärast, et mina olen küll kirunud, et kuhu kurad sa mind need viisid. Et aga kui me harjume siis selle naisterahva peale seal karjuma, siis me jätkame seda kodus ka. Et kepsukas ei ole mingi tark seadeldis, et need kaardid ei uuene nii kiiresti ja teed muutuvad ja siis oledki omadega kriisis. Loomulikult mina ei vannu selle kepsuka peale, ärge seda uskuga. Aga see näitab seda näidet, et me usume, et lahendades selle väikse probleemi ära, siis vaatame seda suurt magamistuba, siis me näeme, et seal on palju rohkem probleeme. Samas ikkagi, ma ei tea, palju teile siin saalis, võib-olla teile endal ka on kodus näiteks robottolmuimeja ja robotmuruniidu. Oi, ma vihkan neid. Vihkate neid, olgu. Aga palju teile, kellel on, nad panevad nendele nimesid. Et need on nagu just kui isiksused. Miks? Sellest, et inimene ei oska täiesti teisitid aru saada, kui ta animaliseerib seda. Me mõtleme kivi sisse hinge, kuna sealt peaks midagi head tulema. Ja muru niit ja kodus on väga, väga loll. No loomulikult ma olen mingitel päevadel õnnelik, et ta seeb selle ära, aga ta on iga päev ikkagi tekitab stressi. Ja tolmu ime on samamoodi. Sa tuled koju, mõtled, et kõik on tehtud ja siis ta kiunub kuskil kappi all. Et peaks see targem olema. Aga ta ei saa isegi sellest kappi alusest aru, et see ei ole hea. Ehk siis see... Ma muutun agressiivseks. Nii ma praegu läheb tuju pahaks. Ühesõnaga, aga kuna need robotid ei ole ikkagi nii targad veel, kui me võib-olla ootaks, siis sellist ohtu, et nad kuidagi inimkonnale tõesti kuulu oleksid eksistentsiaalseks ohuks, seda veel teie ei näe. Näen ikka. Et just see tõttu, et inimene on alati arendanud, kasutanud tehnoloogiat, seda kõige võimsamat tehnoloogiat oma emotsioonide kaheks asjaks. Emotsioonide tulutamiseks ja seksuaalsuseks. Mis tulevad ka esile? Emotsioonide puhul me näeme, peame sõda nende relvadega ja risti ette ei löö. Meil on küll mingid kokkulepped olemas, aga ega sõja olukorras nendes kokkulepetes kokku kinni ei peeta. Ja seega me näeme, et tegelikult me ohustame ennast vägagi. Et meil on liiga võimas tööriist võrreldes enda ürkse loomusega. Suur aitäh, Kristjan Port! Aitäh. Meil on jälle aeg videoklipiks. Teeme aplausi Kristjanile! Aitäh.